Buongiorno, buongiorno Lo schizo Eccoci qua, subito pronti Incredibile Primo giorno della sett... No Vabbè Guarda, sta pieno di figa Anche stamattina Guarda che lavoro Boh, è pieno zeppo Coccodrilli Dopo una bella doccia Io mi schizzo un buon profumo sempre Ho una bellissima collezione di profumi Mi piacciono tantissimo In tanti me lo chiedete spesso Ora come ora sto utilizzando 901 di Isa Non lo trovate nelle profumerie Perché è un profumo di nicchia Un profumo artigianale Quindi vi lascio la mail Rispondo H24 Se avete delle domande, le cose sono 5 fragranze Scegliete la vostra Questa mattina i noni Non li abbiamo svegliati Perché ieri è stata una bella festa Devono riposare E io invece Vi parte questa mattina Un po' prima Perché ho un corso Quindi Prima del solito Ma sempre bello carico Guardate No, vabbè Ma guarda quanto è bello Chi l'ha fatto? È stupendo Chi l'ha fatto, quest'albero? Io Non è vero Ma quanto è bello L'ha fatto Matti È stupendo È uno degli alberi più belli al mondo Davvero, eh? Bellissimo Sono venuto solo per vedere l'albero Solo per vedere l'albero Ma avevano detto che c'era un albero pazzesco Ma non così Ma adesso verrò solo per vedere l'albero Fate anche gli auguri a Eleonora che è il compleanno Mi raccomando, gli auguri Per bene, eh Dammi questo Posso piarlo questo, Maya? Posso lancare un caffè? Questo qui? No, sotto l'albero ci sta bene Quanto è bello? Quello è tutto tra me No, questo lo porto via Lo ho fatto No, lo porto via Devo ringraziare Alvaro Morata per la maglia Grazie Alvaro Grazie mille Soprattutto a miglior golfista Miglior golfista perché c'è il golf Grazie Alvaro Grazie mille Comunque parlando Dicevamo che la gente approccia Quando mangio Approccia Con me perché sono simpatica Ma io voglio dire una cosa Anche Mariano è simpaticissimo Ah, no È simpatico Veramente Forse No, quantomeno Cerca sei amici Lui cerca amici Perché Magari uno vero Sei milioni MDV Mariano Divano Cioè Pensa, no? Invece è simpatico, raga Di una parzelletta, dai Dai È lunga C'è una bellezza Dimmi un colmo Un colmo per Grillo Eh Come fa? Non lo sai? Non lo so Qual è il colmo per Grillo? Qual è? L'ho capito Lo siamo andati a cercare su internet Spegnere le luciole Prima di andare a dormire O avere un figlio che si chiama Beppe Sì Ah Vedete che sono più simpatico io Sono più simpatico Guardate in colo tutto Dio Ma questo mi servirebbe a casa Guarda Oh, non lo so Ti fa la doccia? No, ti roggo Ma se si casca Ma quant'è? 3 lire Mamma mia Mamma mia Sta buono Sta buono Sta buono Sta buono Dai, oh Oh Devo andare via Dai Dai Dai, dai La provo Se me sta bene la tengo No Ma che cazzo vai Toh, toh Porco cane Oh Sei accorto Gli terzi cristalli Guarda che va Sono tornato a casa E c'era un mio amico Che mi aspettava Guardate che mi ha regalato Mamma mia E poi E il pesce rosso E il pesce rosso Quale? Questo Grazie Grande Dormimo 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 Quanti bei regali Ma grazie Ne manco Natale Passo Che numero Numero uno Andreone Andreone numero uno Come lo chiamamo sto pesce? Tazzo Come? Tazzo Come? Come cazzo Come il chiamamo il pesce? Il pesce? Tazzo Pesce Tazzo Pesce tazzo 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 Oh Eccolo il nonnino Che stai fa? Una ceca Oh bravo Con quante mano? Con tutti e due Madonna santa E? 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 E un bacetto Oh Guarda quanto è bello Al contemmi quella di Di quella del mare là Oh Andavo al mare E? E? Givo al mare Stavo sotto l'ombrellone E? Davanti c'era una E? Una mora Una gnoppola Con fietti in pipo Non mi sa che c'era Boh Eh Ma come riva Si c'era un fietti in pipo Eh Belli E? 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 Quanto lungo mi gliel'ho misurato E da te che ti succedeva? E? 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 Guarda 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 Mi toccava niente l'acqua Perché? E? E? Si rimuoveva L'anaconda? E? E? Che coccodrillo eh Questi ragazzi sono ricordi belli eh Eh si De quando ancora De quando l'anaconda ancora c'era eh Eh beh A te che c'è? A te che c'è niente Bah Eh nonna maria C'è rimasto il pelo C'è rimasto il pelo? C***o Eh? Voi quanto è bellino Ma va via va Va via va L'apete di coglione Che sta a me Il cane sta a lavoro Un bel fa Guarda ora come te lecca la fai Si La fava Ma fecca Com'è o no? Buonanotte coccodrilli A tutti i coccodrilloni Buonanotte Noi ci siamo sempre vero? Eh Stiamo sempre qua E dove andiamo? Dove andiamo a sta peggio Eh Ma piove? Fa la sfiggurale No ma Sei mollo No È umido È come la Quella cosina che ti piace da te Bella umida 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 Eh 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 beh Se ne è umida Non va bene Come mai Eh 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 Tocca untarla Lerte Con che la untiamo? E vedrai quando sta un po' vicino Giunta da lì Davvero? Ebbè Come fa? Come fa? E come fa? Vai la dita all'oro Ma bisogna scatuzzarla un po'? Ebbè Con che? Eh Con un po' di tutto Oh Sarte di coglione Non so a cosa mi riferivo in quel momento No so a cosa mi riferivo in quel momento Sì